whātalo whātu, e swafa o le atua tamā, le alo ma le angang pa ia. Malo soifua i Ekalesia o le Uniting Church, i lalo o le Synod of Victoria ma Tasmania. Whātalo whātu fo i le pa ia ma le mamalo Samoa, o mawhai o na maua mai le nei whaasalaunga. O se taimi whainga tāo lo o mawai le tātou malanga le nei vai taimi o le tausanga. O no le coronavirus, ma restrictions o wei ei tātou. A lo soifua pia le atua, maua mai ei lo tātou so soan. We acknowledge that we live, we go to school and work, as well as worship, on the land of the Kulin Nation. We pay our respects to their elders past and present, and pray for God's continuous guidance as we walk together as first and second people towards true reconciliation. Tātou tapo I atu I le atua. Ma le salamo esfulu ma le fitu. Le li ia e whaafonga mai I le a miotonu. Ia e li liu mai I la o alanga. Ia e whaafonga mai I la o tatalo. E le whaia I lau mutu ole ole. Le atuai o te wala a watu ia te oe. A wai te whaafofonga mai ia te au. Ia e li liu mai o fofonga ia te au. Ia e whaafofonga mai ia o upu. Tātou te talo. A whio mai oe anganga pa ia. Ia whaapa ia ma whaamanuia le tapua inga lau whanau. E watuai I le atua le vi inga, le whaamanu ma le whaaneitanga, I le anganga atoa ma le whaamaoni. Amen. Tātou pepese I le pese, tā Silasila tolu se fulu ma le lua, a olona whai upo mua mua ma le lua. Tātou ifo ma te talo, tātou te talo le whaatai ma le whaato e senga, o le a whaia lea I le ngangana Peritania. Let us pray. Tātou te talo. God of love, as you came to Jacob in the night, come to us that we may be strengthened, enlightened and renewed. God of new beginnings, as you changed Jacob's name and blessed him, bless us
that we may behold your face. God of compassion, in Jesus Christ, you offered care and compassion to a great crowd and healed the sick. Heal us that we may tell of your wondrous love. God of the poor and friend of the weak, in Jesus Christ you fed and blessed the hungry and the lost. Bless us that we may be bread for the world. Creator God, you are always present to us, but we don't always feel it. You are good to us, but we can't always accept it. There are things within and around us that attempts to step between us and our relationship with you, O God. Sometimes our senses are dulled to the possibility of finding you, O God, in unexpected places and people. Sometimes there are things that we think, things that we do, that act to separate us from you, O God. Lord, in your mercy, forgive and bless us. This we pray in Jesus' name. Amen. And hear the good news. God is present, offering healing, blessings, and forgiveness. God is with us. Thanks be to God. Amen. O le tātou tusi whaitau, o le amaua mai lea I le tusi ala evangalia mātaio, o lona mata upo e sefulu mai whā, o le amata ona whaitau mai le whai upo e sefulu mai le tolu, sa I o I le lua sefulu mai le tasi. Whaafofonga o le a o whaitauina. Ua whaafofonga ia Iesu. Ona maliu ese ai lea o ia, I le mea, I le waa, I le mea tuufua, wa na o ia. Ua whaalongo ai le motu o tangata. Ona lātou muli muli atu ai lea ia te ia. Ua ui a uta mai ai. Ua maliu atu Iesu. Ua na silafia le motu o tangata e to tele. Ona mutimutivale ai lea o lona alofa ia te I lātou. Ua whaamālolo fo'i e ia o I lātou o e mamai. Ua o le afiafi. Ona o mai ai lea o ona so o ia te ia ua whaapea mai. O le mea tuufua le nei. Ua lewa fo'i le aso. Ia e tu ina atu le motu o tangata. Ina ia lātou o I a ai e whaatau ai ni mea e ai ma lātou. A ua whetalai atu Iesu ia te I lātou. E lea o ngā ona lātou o. Ia o tau a veane ni mea ai e a ai ai I lātou. Ona lātou whai mai lea ia te ia. E le ai ni a tātou mea I nei. Ua na o a reto e 5 mai I e 2. Ua whetalai atu o ia. Au mai I nei a tea. Ona whaafetai atu ai lea o ia, ona whetalai atu ai lea o ia I le motu o tangata, ia lātou tā o oto I le mutia. Ona tango ai lea o ia I a reto e 5 mai e 2, ua tepa e I le langi, ua whaafetai, ua tofi fo'i I a reto, ma avatu I le Aukuso.
Ona avatu ai lea e le Auso i le motu o tangata. Ona ai lea o i lātou umalava. Ua mā o ona. Wa lātou fue toe ainga ua tutumu ai ato le sefulu ma le lua. O i lātou foi na ai pe 5 afe o tane ai le faitau lia fafine ma tamaiti. Ia whaamanuia mai le atua le faitau wina o lana awhionga paia. Ta alofa, ma no se fua, fa ta alofa ma fa felo yatu de pa ia le tatu Sauniga le nei Aso Sa. O le autua ma faufaunga, ta iai tatou le nei Aso Sa e fa vaile vale ma te usfu ma le fa. Ia o iai le fa upunga i le fai upo e sefulu ma le fa. Ua Silasila Iesu i le motu o tangata. O na mutimutivale ai lea o lona alofa. Ua silasila atu i le motu o tangata. Mutimutivale ai lea o lona alofa. E se le tele o whaingatau ni vai tau o soifuanga o tātou o iai. Le o mai ane nei wha mai o le coronavirus. E leo se mea sa mawhawhawina. Ia sa aluai tau manga le tātou wola i nei Victoria. Sa hava ai atu i le swinga. Ua mata o na solonga le lei. Ia wa mata foi o na tatala le awanoa. Inisi o sai tianga sa iai. Ia pe te ane o lea pe ua toe fotua i mai le malosi o le wha mai. Ia, o le to tele ua male liu ta alofa. E fōringa mai to tele a i ta māma tina mātutua. Ia mai la tau foi o lo iai nisi maftianga po ngase o le tino. Ua whaingata ai o na maua se fofo ia pe whaingofia foi o na toe saofia mai i le maua i le whama. Ta wai o le nei tana a wae a tātou whaitau foi i tusinga le au whai evangelia e wha ma tei o mareko ruka mai oani. O lo o iai ia le tala e winga i le alofa o Iesu i le motu tangata ma whawhanga i rato. Ai, i le tusinga le mateo. I le vaenga mo muan ta pusu wha o iai le wha matarai na whamai u whalongo he rota. Ia, whalongo he rota i ngā luenga mori maua Iesu i le alofa o le atua. E whamai le tali. E le o le perfecta lea o Ioane lea le baptiso. Lea sa lea na maliu. Whamai o Ioane lea o toe tū mai. Lea ua whaia ngā luenga nei lea whaia Iesu. Ia, whamai u whalongo Iesu i le mea ua o iai le popole o he rota. Ia, tonu fo i sa o tia le mawhau Iesu i le toe mana tunatu ma mawhau i a Ioane. I le ngā luenga, ma le ia foi mori mau i le atua. Ai pangale, ia na matua no o a se tūranga na ave sei nai no. He was murdered, kusa ua whasiotia. Ai whapena vai atu le tātou tāpo inga na tipiro na ngā o nou. Ai whamele o le tala matai o walu ese mai Iesu mai le manao e marolo. Take time out. Marolo ma mawhau. Te whai sina koma. Ia le teimi a lea sa whamai walu i se nofoanga tuufua. Nofoanga tuufua le na winga i le imi si le nofoanga.
pe o se no fo fo ile ta lai pe ke le fongi la agua le intagata ai va ia tu Iesu wa si la tu Iesu foto ai mai le botto tagata to te o le buli ia Iesu ya le fa mai bate o sila tu Iesu le botto tagata ua mutimutivale ai lona sa no fa mata le no o le mutimutivale no o matua o tia o matua ele ngata ile va ai a o ia la ngona ina le alofa i te ngata ia ua fotua i mai o da sa fai tau i ai le tala mata I think the first thing okay piki le pātlo o tala matai is a common theme I le malanga whaamisiona a Iesu. E ale taimi e alu ese mai ai mai so. E alu ese mai ai mai tangata. Se taimi whaawa noa mō I alofa. Sana mawhitanga mai le atua. E ale te talo. Pa se taimi fo I e koe re-energize aina ia mo le malanga ahead. So there's always this understanding a Iesu I langa ministry that he always took time out to pray, to reflect, to ponder, and to be re-energized for the ministry. And then on the other hand, well, tau lai le tala I le alofa o Iesu, the compassion that Jesus felt when he saw the crowd. So on one hand, the need for self-care, but on the other hand, o le need to care for the other. O mea lava nei e lua e tawa uma I le soifua o le tangata. Ia wa a mawhatia fo I le tino o le mawhawhau ma le angana. E whainga ka o ngā whaatino o le alofa atu. E so se manatu na e... Ia, tā ua le whalaro manatu wai I le soifua ngaia ma le tātou ola ia mana ia le taimi e mana o mi ai le tausia le tangata o ia la ia se taimi ava no mo ia pe te talo pe malolo ai foi o le mele fautuai nai le tō tele o tātou pisi ai ngā ruenga tausanga atua ai te taua au na whai ma whai se malolonga whai se ngā holiday ia go away koe whai koe refresh to e fotua to e futa ina le soifua ma le ona ia sau foi le whai ngā ruenga o tua malosi a pe e pe e se mea o le e tau o mawhau fwele le whamau sisi rātu le motu ta runga o nai e tangata I me la tōwa ai ma le whaalongo ia ma le la tōfu I la ngona I mea wa o tua Iesu mga lua Iesu mo lato ai po le mele ua pipi I ai o lato loto e fia mafuta pia ma Iesu ma le wa e whamai pi o lea e muli e pe e kuri maka I ele I lato le a foi ia Iesu ma folo ai I le mele e ka wale o lo mawhau le kusa mo ho I le o le whaalave lave ia si le fia tātou sa moa ia e whai a whaalave lave ia so ia o nisi foi o manatu o le upu whaalave lave e pei o se upu e le whapole pe e negative le connotation o le whaalave lave ronga e pei o se mea ta tele I fuafuaina pe o langa ka fuafua manatu ia le pei o so whaalava mai ia o au ngai o le soifua manatua fo I tātou a o e malolo I pio kaku a malolo I Samoa ia a pe vo vai aso le malolo o le nalua vai aso e le asa ia a le lua le tolu whaalave lave whai ai ia e fo I mea le malolo ma whai mai ia e tau funto e whaisisi malolo ua pisi I le mau koe malolo ia e waku e whetai ai ma whaalave lave tau e lo manatu le tala ai lo ia Henry Newman se tasi fo I o whai whi au le kālesia o le mana kalue o ia fo I se ngata e poto e tusi
Fa mai na tala ina ua lata i le fo le unga lon soifuanga. Fa mai o aso unga lue i le ngā le atua. E se lo le fia i mei o wha alawe lawe. Le mea leo lau ke pisi e fua mea o le nei vai aso ma Sauniga le Aso Sa. Ia ai vidi mai lea. Ia pe sen mai le i mea lia lea. Ia pe vidi mai le whare ma. Ia pe vidi mai fo i se si o la emana o mia le sosa. O le kele i o wha alawe lawe. E o mai fo le aso. E le i whaia le mea lea sa manatu ia. A wha mai leo la tala. A leo o umatua o nofo leima o toe manatu na. O wha alawe lawe ia. Sa skupu. O la o ngā ruenga le nā wha amisiona. O la o ngā ruenga le nā ua tofi a haia o le atua tala i le tala le. Ia tonu wha pēnā fo isi a ngā o le no i le tala. Le nā rui Iesu e fia malolo. Ai wha alawe lawe ai le motu o tala. Wha mai a. Ka kia malolo ngā ai tali i le mana o le. Ia e se si wā hengo le tala e. I guess it's really low pele le theme leo le alofa mutimutivale. A tatou wa aila i le tali ale Aukuso. You know, they assess the situation. It's evening is coming. Le lava mea ai po te tapenanga na ave. I le nei motu de mea tuufua. So as much as they had compassion more tangata, they also knew the limitation of their compassion. Resources here to mai e whai ai. So le lau o le lātou tali alofa, o le whai ai Iesu. Ia, wa sile o le whātou whāna, ma whai o e sa ili se mea, you know, ai. E se le tā ua, ua a tonu e vawe fo i manatu inisi taimi whape, so ke ofo ni au so o le lea alofa. A tatu tilo ma toi whai tau a tili le tala. E se tā ua o le fua i lua ma fua i tua. Ma fua i mea ia e maua. I le tali a lea au so. Ia manafu wa e kuna kul kaimi. O le wha solo i nā whiawhi ma pongisa. Ia tonu e unga ngā whaina i se sipe a wha pe pongisa a koe o. Lena na avatua i loa la tō manatu i a Iesu. Iesu, e le leo na wha mawai ma wha tōwha. Ai whai e o, e le nu le umatu wha tau, e sa la tō mea tau ai. Ia ma whai e se maroro, e ta tō e se te tāua o le nā, o mai a tātou. So se mea tūla i mai, e tau na Iesu na taimi fo, i le ma whau. Ma fua le ai le soi fuanga ma le, ma mea le tu. Ia ma fua i mea i he maua. Le ananga leo le awa. E leila se mea te ue, wha pe whai tio ai le tāua fo i o le manatu o le Aukuso. Awa le si mea patuli loa ia mene i whaalawe wha Samoa. Le telefoi o na whai ai comedy shows e te matowhinga. O tele o isi ainga, wale e se fua lele. A tu mulai mai loa le whaalawe. Ia mana o loa e whai, le e se budget, ai umai fonga. Wa kele a koe le kinga ainga. Wa move outside what is possible. Because they didn't budget or have a strategic plan in place. Pa wale mea o le tūlai mea, let's go and get. A lea o mai e tāua fwoi le alofa le whaale atu le Aukuso. O le si mea tāua i toi manatu fwoi le tala, i le tali le Aukuso. E le i ngata i le lato whapeo whaela ko kongu, that's it. Le ai, nga whaile kongu. O ma whisili. O na o le whisili i a Iesu. O na o le whai i a Iesu. Whaali atu i ai lo lato manatu. Tusa lea, o le wai i lea wanoa e whetuwha i ai. Maro lato whao. Nunga, e tāua fo i le atala no whaamata au whisili. Le whai o tātou fuafuanga. Ai au lava. O na whisili i le atua. O le mea e lea e tāla whenga. O le mātou manatu lea le atua e. O le aso whinaga. E whapepi e whapena le tō whāta tala o le hapo. O le tātou wani whao. E le i whapena ngā whaikio inga Iesu. Le manatu le Aukuso. E le i whapea o ki ofo kou le alo. Lea.
La fo isa au mai al fina ngal tu sa au Yesu. Ia fa fitai mo lo to fina ngal. Ai fa pene. O mai e tangi tatou malo. Nga sese makapinga pinga. Kali ka ko malo. Ia le fa mai ia. Nga le lima fa lawa mai ai. A le nga ai ku fa siko o ke le o mala. Ia le fa mai lo Yesu. Ia fa pene. Au mai ia tia. Au mai ia tia u e fa ia i fufa. Ia. Ora le mena fa Yesu. Sa ia tatalo i lona tama. Sa ia tatalo i le atu. Kasi le vai nga ta ua. O tatou ola ma le ola. Fetufa. O mea ua foa i atu. E tatalo ma whaafetai ma whaamanuia e le atu. E vai lan ka ua linge ka lai whaamangaku mai a kako. Le ua vatu a lava mea vatu le au so o mai o latou lima. Talia Yesu. Whaamanuia ma tatalo whaafetai i le atua. Ona toi tu mai haloa i ale i lima o le au so. Ma le whautuanga. O mai na ia i nao. O la ia e whasoa. Fetu wha. Ma tātou a ai whaatasia. Se tā ua le ni. Whamanatu i a tātou. Ia. A tonu o le vaenga muli muli o le nei tala. E se fo ile mea ngata mai o le toi ina o mātai o le whaata ina. Matua o le maliu le ua. Ua o tia e fo ia Ioane le papatiso o le apostol. Ua kusa ele vaai wha le tala le ua tu ina atu no na ola. Ua umalona so i fua tautua i le atu. Ia ne ua mai le tala i le vakunga ngi o aleko ma. O i le ta o tua i fo i le nganga o le whaamanatunga. Whaamanatunga le tātou tali siwa i le Aso Sa i le aleto ma le waina. Le fa me ua vatu i e whala i le aleto ma fa mai a. Fa me o le me momuan fe Yesu. O le wha poto o tangata. Wha poto tangata mai ia alala mai la. Make yourself comfortable. Musa le ua gather the community. O na whai lo leo le wha awhetai i le atua. O ia tofi. O ia tu ina atu no nauso. Ina ia tu whai na. O na minga. I le wha amata o silisili. I le wha amanatunga. Tātou te mana tuai. Le maliu. Ma le toi tu keisi. O le ola le na o le atua e ala ya Yesu. Lea ua sa saa mai. Mo tātou uma ma le larolangi ma le whawhawanga le atua. O le ala tātou mea whai. Whawhetai i le atua. Talia. Ai le na tātou. Ia mo tangata uma e mese i lātou o loo fia. O loo fia maua se whesoasoa. Ka ua le nei whaamanatu. Le nei whaamanatu i le. O alawa mea tātou te maua. Ia, po le ainga, po le kalesia, po le malo. O le nganga ina ia soalau pule. Ia whaalongo ma vaai. Ia, po ai. O lo fia maua le sosua. Ia maua le ola fe tausia. Ola fe tufa. A lea ua whamaya. Ua whaafetai ma whaamanuia mea uma. E Yesu, le utu ui na mai, e le na tātou. Nga e mo tangata uma, wane whai tangata uma le whaatu sau, o lo tātou atu. E, foi whaamanatu i nei, tala o le mele tupu nei coronavirus. Peo lae, whina waisi, it's my right, I'm not going to wear a mask. E le whaia sa o mask, wanga o awama. Mai mano mai na pule ya o te pule ya eva mai le fa manatu le ya tato o pongi tato nga lu e fatas ona maua le o le manu no nga fa pe mai o wa ma o ya ti le ya e tau ona fa safua ma fa salafa tilo i le hotele e le tangata uma a wai le isi tangata e le whaia di whaatu sau le atu. Ia. E isi si. Whamanuia ma so mai ngā pa ia o le atua e whamatala atiri le winga le loto ia o le nei tala tā ua o toi whamanatu mai a tātou mai o silasila atu le atua i le motu tangata silasila mai e su ia tātou
ia o mutimutivale ia lona alofa i le suafa o le tamā le alo ma le agapaia. Amen. Ia, tātou tatalo e whaamanuia tātou taulanga. Whitai le tua lo mātou tamā, taulanga e tasi ai awhi na e saunia e ala i lo alpele lo mātou ali o Iesu Keriso. Tauia se mei lo ngai lo mātou alofa ma le nau ina ia whaila mātou ngā rue. Mātou te fia au auna, mātou te fia tausi i o mātou tua oi mai o lo fia maua le sosoa. Whamanuia i taulanga osi, whamanuia i taulanga foa, whamanuia i tangata uma. Ele swafa mamalu Iesu Keriso mātou ali whaola, o mātou ole matatalo tuai. Amen. Ia ole te mine o tātou tatalo mana onga, whaavai lava le nei tatalo i le mātai ole sifu wha ma le whangaina o le motu o tangata i tō te, tātou tatalo. Iesu e lo mātou ali whaola, na e silasila atu i le motu o tangata i tō tele ma le alofa. Na e silafia o lātou puapua ngā, ma whainga tā o lātou tau aveina. Sa e malama fo'i o lātou wha moe, ma lo lātou sa ili ia maua le mapusanga. Sa e langona fo'i o lātou loi mata ma le tangi. Sa e avatu fo'i le upu file mu ma le alofa. Mātou iai se vai tau whainga tā i lo mātou wola. Me se lava i nei au se tālia ma le mātou stete i Vitoria. Ona o le tele o e o pupu ngā tia ma mawhatia ona o le coronavirus. Mātou te talo mo e ua māli riu. Ta mā matina mātutua i o lava i whāna. O umaro lātou soifua ona o le onga o le neisi ama ma le nei whaama. Whaamaise whaamawhana i a inga loto whaavau. Maratua fo'i o mātou loto o e pele ia i mātou. Watu ua le mafutanga i le tino ni. O ai lava o whaanoa o iei le loi mata marini. Whaamaise ma whaamawhana i lo ngā. Whaamanuia o mātou kālesia. I o nai tū ese. I le nei atu nuu o mātou whai malo ai. Manuia o mātou mātua mātutua ta māmatina. Uso matua whawhine mai se o alo ma whanau. Ia manuia i lo alofa ma lo wāngarele. Manuia si o mātou watu nuu pele o Samoa ma i o na taitai. Le malo ma i kālesia. Le pule ngā li i ma whai pule i nuk ma la alfanga. Ia le malosi o nuu e o lava i alo ma whanau. Ia iai lo alofa ma lo wāngarele. Manuia le ngā runga tāla i lau i kālesia. Whaia pēle ngā ruenga whaola. Sosoani i e o mamai. Ma e o fia maua le mapusanga. O e mātitiva. O e fo'i walei ni ngā ruenga o na o le nei whaamai. Mātou te tatalo mo i lātou. Le ali i e. Mātou te talo mo o e umalava o iai mawhatianga i le aso. Mātou te manatua ma te talo mo i lātou. Tātou ma o ele li i le nei aso, mai se le nei vai aso ma le lumana. Ia e tai le soifua ma lo mātou ora. Ia ualava ni ngalo ia i mātou lo alofa e le aise tua oi. Lau vala au ia i mātou te watu ma avatu i a te oe o mātou ti ngā ma whaingata. O oi lava e te au maia le manuia ma le whaamarolo. O le mātou te talo lea le li ie. E ala le suafa pele i Iesu whaaola lo mātou li i. O le na o mai le te talo. Lo mātou te mai o li lana. Ia pa ia lo suafa. Ia o mai lo malo.
Ia whaia lo fina ngalo i lalo langi e pei o na whaia i le langi. Ia i whai mai a te i mātou le aso nei i mātou mea ai i te tau mare aso. Ia i wha ngalo i a te i mātou a sa. Pe i mātou fo i o na mātou wha ngalo i ngātu i e wanga le anga mai i a te i mātou. Au a fo i te ina i mātou i wha aso so. A i e la vea i a i mātou ai le lea. Wai o le malo ma le mana a tō ma le vi inga e wha la. Amen. Tātou whai uli tātou Sauniga ia i le pese lava lea sa amatai se lau tōru se fulu ma le lua. E a tātou usu le whai upu e tolu. Ia. Ma le whai upu e lima. Ia, whamari atu e whaale tonu le tātou la au e kā e pesi. E se mo e pēr o se fua kako pesi lea, se lau kou se fulu ma le lua. Se lau kou lua ia, ma. Ma le whai upula ngā e kolu pe kai e fia i ai e o salamo. E tai e fia i ai o e uasa la mo aua o le sua whanea e le ai i la tōu a muia o au nei e a wha umatia o aso i le tala i pea o le nei ma nuia. Tu mau mai tātou lunga umalava le alofa tu noa Iesu Keriso lo tātou ali whaola. Le anga le lei whai pea o le atua lo tātou matai. Le mafutanga ma le anga pa ia, nei se i o i le whaavavau lava. Amen. Ya, manuia le sapati, manuia foi fuafuanga o le nei vai aso fou i le alofa ma le anga le lei o le atua. Ya, whaafitai.